Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 27 Mac 2021. Batang berita, Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Perintah Sarawak deka terus nanam baru kayu pengudah pandemik COVID-19 pukas. Ku iya, pengawa nanam baru kayu nya beguna amat laban ngembuan makit besai sereta ulih mantu industri kayu ramu negeri jemah ila. Ingin saya nak kongsi di sini bahawa dalam dasar kita selepas pandemik ini, kita akan melabur untuk menanam semula pokok-pokok seperti mana yang telah saya katakan tadi di kawasan-kawasan yang telah ditebang dengan pokok yang boleh tumbuh dengan cepat dan menjadi bahan untuk industri pakaian ataupun hiliran industri kita di negeri Sarawak. Kepala Menteri madah munyi nya maya pengerami ngintu Hari Kampung Entarabansa Renggat Negeri Sarawak 2021 ba Taman Tasik Bukit Siol, Kuching lemai kemari. Pia mega, ku Datuk Patinggi Abang Zohari Perintah Sarawak udah setuju ngaga Taman Orang Periman Bukit Siol di Petra Jaya digazet nyadi Palan Rizab Kampung. Kerajaan Negeri telah bersetuju secara prinsip semalam ya, untuk kawasan ini menjadi another gazetted nature reserve. Semalam saya dengan Datuk Amar Awang Tengah, kita kata kita akan transform kawasan ini menjadi nature reserve, meaning forest in the city. Kita ada di Stutong dan ini pula di Petra Jaya. Jadi tempat ini sangat sesuai dengan tasiknya, sebab ya kami tadi berjalan kaki, si naik bagi untuk datang di sini, dan kita lihat bahawa tempat ini akan menjadi satu kawasan nature reserve dengan various species of trees that can be planted here, termasuklah buluh tadi. Udahnya ku iya palan nya lebih manah enti dibanding enggau Palan Pansik Kampung Malaysia FRIM ke bisi di Kuala Lumpur. Berebak enggau pengerami nya mega Opis Kampung Sarawak bisi nyain sempekat pemereti ati MOU antara Sarawak Energy Berhad SEB, Sime Darby Plantation SDP enggau Universiti Putra Malaysia UPM ti deka bekerjasama ba sukut restoration enggau conservation rampa menua lebih agi ba palan tekat air Bukit enggau Pansik. Terus nampung isi berita. Pengawa nyambung Wi-Fi sementara WOS dengan inisiatif Kaunsil Multimedia Sarawak SMA deka dipejalai ke ba 200 sebengkah kandang endur ke bisi penanggul arus internet di Asajaya nyengkaum ba Kampung Sambir. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah, sambung WOS deka diadu enda lama agi seraya nganti tiang pemancar telekomunikasi tembu digaga. Ku iya, projek WOS mungkur pengawa masang terminal Aperture Mid VSAT ngagai menua ulu nyadi perengka penabat projek ngaga 300 tiang pemancar telekomunikasi keterubah ba selampur negeri. Maya pengerami berjadi ke sambung Wi-Fi saluran enggau taklimat telekomunikasi di Samarahan ke diatur ba Dewan Masyarakat Kampung Sambir kena hari 5 Adun Asajaya nya madah naka tu perintah negeri udah ngagak lebih 170 tiang pemancar telekomunikasi hari 300 tiang pemancar nengah projek ke sama. Ku iya Perintah Sarawak mega udah minta ngagai Opis Menteri Communication enggau Multimedia awak ke meri lesen ngagai Sarawak dikena ngemujur ke sambung internet jalur lebar ngagai sesebengkah menua. Berita udah tu. Taja betapi kau gaya market ekonomi ndak mana ketegal pangkak pengelekai COVID-19 industri kraft di Sarawak agi ulih ngerikut hasil jual tau keuntung manggai 16.7 juta ringgit sepanjang tahun 2020. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Sukri madah dalam tempoh 2 bulan keterubah tu aja untung ke dicapai 1064 iku ura dagang kraft di Sarawak udah ngerikut ke hasil sepenyampau 1.99 juta ringgit. Maya program final Pekit Nyumai Pesaka Batang Sadong kena Hari Lima, Kaban Parlimen Batang Sadong nya madah naka tu bisi 1051 iku pedagang kraf di Sarawak udah ngerejister diri ba Kraf Jari Malaysia. Berbangunnya ia madah ke bisi 46 inap desa dikemansangka 631 iku pedagang ba Sarawak udah ngerejister diri enggau Opis Menteri Dagang Seni enggau Main Asal Malaysia. Ku iya dalam timpuh nyentuk September 2020, sepenyampau hasil ke dirikut ia nya lebih RM936,000 dengan penatai urung 7,056 iku temuai dalam menua enggau ari luar. Udahnya ia meri pengagati ngagai 15 iku orang ke masuk pekit final Pekit Nyumai Pesaka Gedong ari Zon 1 Gedong, Zon 2 Lubok Punggor enggau Zon 3 Semelatung. Ku iya pekit nyumainya ukai semina ulih mandang ke pengelandik bala pemekit tang mega dikena ngelala bagi produk baru ke ulih dikena nyungkak ekonomi rakyat. Di Dalat, sebuah bangunan dekat disiwanya di Opis Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak di Pelilih Tu. Kedua Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Diatur Raban Sida Semina Nganti Pemendar ari Sekretari Perintah Negeri Kemendar ke Peminta Nyiwa Bangunannya. Ku ia agi belanja udah dikemendar ungkup pengawak ngemanah premisnya. Jadi kita memajukan ya, permohonan supaya dibenarkan untuk menyewa bangunan tersebut. Jadi KKI menunggu kelulusan daripada pihak kerajaan negeri ya untuk membenarkan kita mengguna menyewa bangunan tersebut. Peruntukan telah diluluskan untuk kerja-kerja renovasi dan juga dari segi operasi, kos operasinya. Eh. Dan bangunan ini, apa gunanya? Gunanya ialah supaya satu yang menjadi pejabat jabatan wanita dan keluarga. Setakat ini, selain daripada gak headquarters, lo perlu bayar pejabat gak luar daripada ibu pejabat. Adun Dalatnya madah munyinya maya nyuak kebantu ekonomi orang Indu Dun Dalat di Dewan Terbuka Pusat Khidmat Dalat Apin Lama ke Udah. Nangkan kenya ia madah bantu ekonominya megak datai ari agi belanja projek MIT pemansang menua pesisir MRP sepenyampau RM30,000. Jadi bantuan yang diberikan pada hari ini ya, bantuan ekonomi. Sumbernya adalah daripada peruntukan MRP ya. MRP sepatutnya tahun Madani agihkan tahun lepas, tetapi kita terpaksa tangguh disebabkan oleh COVID-19. Jadi saya telah asingkan iaitu sebanyak, saya telah peruntukkan sebanyak 30,000 untuk membantu ekonomi wanita. Sebab kau tahu wanita di dalam ini adalah wanita yang bersemangat wanita. Urung 30 ikut penerima bantu ungkup renggat keterubahnya, lalu 30 lagi ungkup renggat kedua. Udahnya Maya Dirandau bala penerima bantu merik terima kasih ke pemberi Ari Datuk Seri Fatimah. Ko Mariani Deni, ia berterima kasih ngagai Adun Dalat laban udah meri bantu ekonominya. Saya Marianti binti Muhammad Deni. Saya membuat kuih muih kering, kuih muih basah dan membuat kopok leko. Saya berterima kasih kepada Datuk Hajah Fatimah kerana memberi sumbangan kepada kami. Siku lagi penerima ianya Suzila Lidi megak meri puji laban ari bantunya ia boleh ngeremai ke agi dagang diri. Saya Suzila dari Kampung Baru Dalat. Saya mengusahakan benyuh temih atau lebih dikenali dengan nama manisan kelapa yang sekarang diusahakan di rumah sahaja. Dengan bantuan yang diberikan ini dapat meringankan kerja saya dan memberi semangat kepada saya untuk lebih mengembangkan lagi bisnes saya. Ngalih ngagai report COVID-19. Sarawak kemarin ngerikod ke 213 kes positif baru, kemudian ke penyampau kes tiatu nambah ngagai 15,176 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, madah ke pelilih menua ke ngerikut kes baru tu iya nya. Pia mega pelilih Tanjung Manis diatu udah bebali zon kuning ari zon oren. Berebak enggau nya, JPBNS ngenukuka dua kluster baru iya nya Kluster Lorong Desa Senadin Miri enggau Kluster Batu Gong Serian ngujungka penyampau kluster ke agi ngelekai naka ke diatu bisi 33 iti. Kededua kluster baru nya ditemu ari raban orang ke bisi mandangka kelai kena rampit. Udah nya atur mindah betagang diterit PKPB di Sarawak disambung baru berengkah 30 Mac 2021 nyentuk 12 April 2021. Bela dipadah iya nya Kampung Chupak, Serian diatu diatur atur mindah betagang diterit PKPD berengkah 25 Mac 2021 nyentuk 7 April 2021. Pia mega Kampung Batu Gong Serian udah diasuh PKPD berengkah 26 Mac 2021 nyentuk ke 8 April 2021. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.